AIKSU lapen Nirmal Kumar Tea Estate Union atum pen longle mafias Abdul Qayyum Talukdar aputhak sodak pen Lahorijan along kachesong. Phaikuni niphai 28 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom pen Lahorijan along All India Karbi Students Union lapen Nirmal Kumar Tea Estate Lahorijan Tea Union atum pen erset prungset pen longle mafias abangphu Abdul Qayyum Talukdar, Gaonbura Dimapur, New Market amonit si sa bagan alongle kacherai. Sonsi angtan pen kevang amonit atum aphan longle NOC kipithap pen chenglok non kedobom atum aphan ta kether kehap kabor-i. Lasi prapjin pen longle mafias Abdul Qayyum Talukdar arisangho Harmus Ali, Rafikul Ali, Habei Ali atum aphan nep ingnangsi aron ateng pen ingsai nangji puta All India Karbi Students Union lapen Nirmal Kumar Tea Estate Lahorijan Bagan Unions atum pen sodak pen kachesongpon. AIKSU meiphu Esterson Tisso, chunbang Mensing Teron, Lahorijan Tea Bagan Union meiphu Dominic Kindo lapen bagan along klembang atum an chesongpon. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue atum lapen authority atum langdunsi ingsaivek nangji pusi kehang padopon. Complaint letter kelong pen ajok nelitum alangtum kerap nangchehang ajok nelitum dak an vanglo. Lasi nelitum letter along kelong lalo je Abdul Qayyum Talukdar pu abangphu lake Dimapur New Market along agaonbura pusi kachipu. Alangli ke Dimapur asor le putangte kosonsi ladak Tea Estate alongle, Lahorijan lapen Nirmal Kumar Tea Estate alongle kosonsi kacherai longloklo. Lake itum All India Karbi Students Union lapen ke bagan kehon atum pen tame isi big question lo. Lasi Abdul Qayyum Talukdar abang lapusonsi kacheplang pujo je ladak chiri hini thom alongle cheraisi ladak bahara pilo, rent pilo, konat nat pen kevang atum aphan, like Karimganj ho akaprek kaprek pen state kevang atum aphan ladak adim klongchaklo. Alangli abangke tangka ra churung voilo. Lasi alangliphan nelitum condemn lo je lapuson me me heng nono alangli nangkeklem abangke nelitum All India Karbi Students Union pen ke alangphan nelitum condemn lo lapen ke labangso abangphu aphan ke pini pen abangke la Nirmal Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate alongle abangke nelitum alangliphan abangke pipon thekthelo pusi nelitum through press meet pen nelitum abang pangdak ponlo. Lapen ke dothulang alangli pilo chomatha ke laso alongle bagan kehon atum do, a president, a secretary lapen members atum vangpo. Alangtum aphan abangke kether kehap je nangtum ladak alongle jongsi nangcheraidun le pute nangtum aphan case nangpiji, nangreng nanghu adai nang-enji, lasonpo alangtum aphan abang ther happo. Anparke pachirui rup titi lapusonsi alangli klem pusi nelitum aphan nangpachinilo. Lasi lason le putangte alangli ke kechokche thektiklo. Lasi ilitum ke ako chinilo je itum ke Sixth Schedule areas along ke, Sixth Schedule along ke alangli non-tribal ke longle nangcheraidunji ke a-order ave. Atheke since 1952 pen pining 2023 mo iso iso anta anke constitution along bai alangtum council pen order olailo je bang akhei aphan non-tribal atum aphan ke longle ke pi-un-e pu. Puvoiphit ta pini kemanghu meme abang lalo je konatne amia, konatne amumchai abang dak vangsi longle nangkethi. Lasi nelitum alangliphan sodak pen pinremlo. Lapen ke jongsi alangli ahokpet longle a-Hemphu binong lo le putangte alangli aron ateng pen longle patta pen danglok ason ason documents abangke alang kacheso nangji kenangsot pusi nelitum pachini ponlo. Lapen jongsi labangso alongle ke alang kithi bor-i chot pute labangke pini pen abangke laso alongle ke alangli a-Hemphu pu chipu longlelo. Lapen ke nelitum pachini thu le tho le tholo je laso alongle lake nelitum kachini dam ateng le pute Lahorijan lapen Nirmal Kumar Tea Estate alongle binong lake. Lapen laso alongle ke pini arni ta case chedan bomlang, Pelekheje versus Omphu Ingtipi. Lasi alangli Nayan Abdul Qayyum Talukdar komatlo, alangli konat pensi laso alongle ne helo Hemphu pu kachipu un-edetlo. Lasi alangliphan abangke laso matter abangke Council, Land and Revenue EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhei aphan itum chiningrilo je labangso matter ke prapjin pen alanglitum la laso a-solution abang ri nangji lapen ke la Abdul Kayum Talukdar pu aphan abang ke aron ateng pen ingsai pon nangji pusi nelitum a-media hoi pen choningri ponlo. কৰা হ'ল আমাৰ বাগান মাটিটো ইহঁতে কায়ুম তালুকদাৰ দখল কৰি কৰি চাহ গছ কাটি কাটি এইটো ঘৰ বনাইছে। ঘৰটো কেনেকে বনাব পাৰে সিহঁতি? বাগান মাটিটো কেনেকে দখল কৰিব পাৰে? এইটোতো বাগানৰ মাটি হয়, বাগানৰ মাটিটো দখল কৰিব নোৱাৰে ন। কিন্তু সিহঁতি খুচি খুচি দখল কৰি আছে, দিনে দিনে বাঢ়ি গৈ আছে। এক জেগা নহয়, এই খটখটি কলেও হ'ব, লাহৰিজান কলেও হ'ব, এই চব জেগাতে সি দখল কৰি আছে। সি কি মাটিৰটো লেণ্ড মাফিয়া নেকি সি? যে যেনেকুৱা সি কৰি আছে, তেনেকৈ কৰিব নাপায় না। আৰু এই কাগজ ক'ৰ পৰা পায়? এই কাগজ কলম দেখাই আমাকতো কয় কাগজ আছে আমাৰ, আমাৰ ইয়াতে 200 ফিট তাৰ মাটি আছে বোলে। এনেকৈ ক'ৰ পৰা কাগজ পালে সি? কোনে দিলে তাক মাটি? এনেকৈ কৰি কৰি আমাৰ বাগানটো শেষে কৰি পেলাব। তাক চাই চাই মানুহ আকৌ চব মানুহ তেনেকৈ কৰিবলৈ লৈছে। সেইটোতো বেয়া কথা হয়, সি কৰিব নাপায় এনেকা। কিমান দিন পৰা দখল কৰি আছে সি? এইটোতো হৈ গ'ল এতিয়া 3 বছৰমান। আকৌ এইফালে আকৌ আগফালেও দখল কৰিছে। কাৰ কৰি আছে এইটো? সেইটো বাগানৰ মাটিয়ে হয়। আচ্ছা, আপোনাৰ এনে গম পাওঁ সি নাগালেণ্ডৰ গাঁওবুঢ়া হয় বুলি। এতিয়া গাঁওবুঢ়া হয় নে নাই সেইটোতো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু মই শুনি পাইছিলোঁ সি ডিমাপুৰৰ গাঁওবুঢ়া হয়, নিউ মাৰ্কেটৰ বোলে। 200 ফিট তাৰ হয় বোলে। কাগজ দেখায় নেকি? কাগজ? হয়, কাগজ দেখায়। আমাৰ বাগান মানুহকতো ধমকি দিয়ে, সি কয়, "মোৰ ওচৰত কিবা যদি কৰিলে মই কেছ দি দিম।" আমিতো বাগানৰ মানুহতো তেনেকুৱা পইচা পাতি নাই, যে কেছ দিলে আমি কেনেকৈ কেছ খেলিম, কি খেলিম, তেনেকুৱাতো আমাৰ তেনেকুৱা অভিজ্ঞতা নাই। আপোনালোকে পুলিচৰ পৰা যোগাযোগ কৰিছিলে নেকি? পুলিচৰ লগত যোগাযোগ হৈছিলে, আগতেও এবাৰ ইয়াতে কাজিয়া হৈছিলে, তেনেকুৱা। কিবা একশ্যন লোৱা নাই? একশ্যন কোনো লোৱা নাই। এতিয়া কি বিচাৰিছে আপোনালোকে? কাগজো পায়, ক'ৰ পৰা কাগজ পায়, আমাকতো কাগজ দেখুৱায়। আচ্ছা, ইলিগেল NOC আনিছে বুলি কৈছিলে, ইছ্যু কৰিছে বোলে, ক'ৰ পৰা ইছ্যু কৰিছিলে? সেইটোতো ক'ৰ পৰা কৰিছে, এইটো আমি কেতিয়াও ক'ব নোৱাৰোঁ, সি ক'ৰ পৰা NOC পায়, ক'ৰ পৰা সি হেৰি কৰি NOCটো দেখাইছে। এতিয়া কি বিচাৰিছে আপোনালোকে? আমিতো সেইটো বিচাৰিছোঁ, তেনেকৈ কৰিব নাপায়, সেইটো বাগান মাটিটো এৰিব লাগে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। কায়ুম তালুকদাৰৰ লগত তাৰ লগত জড়িতটো মই এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া বাগানৰ মাটিটো বহুত মানুহ কেপচাৰ কৰি ৰাখি আছে, তো সিহঁতৰ নামটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। হাৰমুজ আলী আৰু ৰাফিকুল আলী, হাবেজ আলী বুলি ওলাই। একেটাই মানুহ হয়। এতিয়া বাগানৰ আচল মালিক কোন হয়? এতিয়ালৈকেতো আচল মালিকটো পেলে আংগামী হয়, পেলে কেজি কইমাত থাকে। পেলে কেজি। হয়। তো বাগানৰ মালিক আছে বৰ্তমান? হয়, কেছ চলি আছে। হৈছে আমাৰ ইয়াত কিবা কায়ুম তালুকদাৰ বুলি এজন মানুহ আছে, আমিতো চিনি নাপাওঁ, এনে মানুহৰ মুখৰ পৰা শুনিছোঁ। তাই আমাৰ ইয়াত মাটি দখল কৰি চাহ গছ কাটি কাটি ভিতৰ ফালে ঘৰ বনাই আছে। আমিতো বাগানৰ মানুহ, আজি আমাৰ বাগান নাথাকিলে আমি কেনেকা জীয়াই থাকিম? তো আমাৰ বাগানটো থাকিব লাগিব। এনেকা যদি কাটি কাটি গোটেই ঘৰ যদি বনাই শেষ কৰে, আমি ক'ত যাম? তো এইটো কাৰণে আমি বিচাৰোঁ আমাৰ ইয়াৰ পৰা এইকেইটা মানুহ ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যাব লাগে। কিমান বিঘা নিচিনা মাটি দখল কৰিছে? এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ কিমান বিঘা হৈছে, কিন্তু তাই কোৱা মতে 200 ফিট বোলে তাৰ নামত আছে। এতিয়া কেনেকা NOC পালে, কোনে দিলে? আমাৰ মালিকে NOC নিদিলে তো তাক কোনে দিব NOC? কোনোবা জড়িত আছে নেকি তাৰ লগত? হ'ব পাৰে, সেইটো ইমান ভালকে গম নাপাওঁ।